semakin seorang itu menuruti kehendak daripada hawa nafsu, akan semakin kurang taatnya kepada Allah. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah beberapa situasi yang dilalui oleh Nabi Yusuf, cabaran demi cabaran, dugaan demi dugaan, berakhir dengan terungkapnya kebenaran dan nyatalah kebatilan dengan pengakuan perempuan-perempuan yang menggoda Nabi Yusuf, termasuk istri Al-Aziz Zulaikha yang menggoda juga. Kesemuanya mengaku akan perbuatan silap mereka. Dan Nabi Yusuf pun memberitahukan bahwasanya tuduhan yang disabitkan kepadanya adalah tidak benar, dan tidaklah beliau, Nabi Yusuf, akan berkhianat kepada majikannya, yaitu Al-Aziz, yang telah menjaga dan memelihara kepadanya. Lalu kemudian istri Al-Aziz mengatakan, yakni saya tidak dapat melepaskan hawa nafsu saya daripada keinginannya untuk berbuat kejahatan, kecuali hawa nafsu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Saya ingatkan semalam atau 2 hari yang lalu pembahagian hawa nafsu kepada beberapa bahagian. Yang pertama adalah nafsul ammarah. Nafsul ammarah adalah hawa nafsu yang selalu mengajak seseorang kepada kejahatan dan keburukan. Dan hawa nafsu ini dia berkembang di dalam keinginannya untuk dipatuhi oleh seseorang. Semakin dimanjakan keinginannya untuk dipenuhi, semakin banyak dia menuntut kepada orang itu. Oleh sebab yang demikian, hawa nafsu ini bukan terus sama sekali ditiadakan, akan tetapi hawa nafsu ini dikontrol. Karena pada hakikatnya hawa nafsu ini bila mana dapat dikawal, ianya membawa kebaikan. Bahkan tak sempurna manusia kalau tidak memiliki hawa nafsu. Saya ingat dalam pembahasan yang lalu, baginda Rasulullah melarang al-khisi, yakni memotong alat kemaluan yang boleh menyebabkan seorang tidak memiliki hawa nafsu, dengan demikian tidak memiliki zuriyah. Kalau seseorang tidak memiliki hawa nafsu, maka tidak boleh menjadi sebagai seorang yang normal dalam hidup. Karena makan perlu kepada nafsu, minum pun juga begitu. Mesti ada keinginan, namun keinginan ini tidak boleh dilepaskan untuk dipenuhi segala yang diinginkan, melainkan ditimbang yang diinginkan itu dengan neraca syarak, adakah perlu untuk dipenuhi atau tidak. Oleh sebab yang demikian, hawa nafsu ini akan menuntut kepada seseorang untuk ditaati selalu. Bahkan dia akan mencabar kepada kedudukan ketuhanan atau kedudukannya Allah Subhanahu wa taala di dalam kepatuhan dan ketaatan. Seperti mana manusia diperintahkan untuk taat kepada Allah, hawa nafsu pun manjanya nak diikuti segala keinginannya. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala meletakkan sifat hawa nafsu beriringan dengan atau berdampingan dengan apa yang diinginkan oleh Allah kepada hambanya, kepada manusia, yaitu taat dan patuh. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Barang siapa orang yang dia merasa takut dengan kedudukan Tuhannya dan mencegah daripada hawa nafsunya,
yakni ketaatan kepada Allah, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang diterjemahkan dengan taat itu dengan apa? Dengan mencegah daripada keinginan hawa nafsu, karena hawa nafsu akan mengajak seseorang untuk tidak taat kepada Allah dengan berbuat maksiat. Oleh sebab yang demikian, semakin seorang itu menuruti kehendak daripada hawa nafsu, akan semakin kurang taatnya kepada Allah. Dan semakin seseorang itu mentaati kepada Allah lebih, akan semakin berkurang ikut dan taat kepada hawa nafsu. Ini mesti berlaku salah satu daripada keduanya. Walihada al-Imam al-Busiri mengatakan dalam bait-bait burdahnya, katanya, wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba'ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Hawa nafsu ini umpama anak kecil. Kalau dibiarkan dia menyusu, maka dia syabba'ala hubbir radha', yakni akan dewasa, akan membesar dalam keadaan suka untuk menyusu. Sementara seseorang bila mana seorang ibu menyusui bayinya, bila mana sudah hampir 2 tahun, sudah mula pelbagai macam cara digunakan untuk bayi itu berhenti daripada, atau anak itu sudah berhenti daripada menyusu. Macam-macam cara ibu berbuat untuk anaknya berhenti daripada menyusu. Apa tujuannya? Supaya tak terbiasa menyusu sampai lebih daripada 2 tahun. Menyusu selama 2 tahun membawa kesehatan kepada anak. Menyusu lebih daripada 2 tahun boleh menyebabkan kemudaratan. Oleh sebab yang demikian, diberikan perumpamaan hawa nafsu ini umpama bayi yang menyusu tadi. Kalau dibiarkan menyusu sampai 2 tahun berterusan sampai lebih, maka dia terus akan tumbuh dewasa dalam keadaan suka untuk menyusu. Tapi kalau dicegah daripada menyusu dengan berbagai macam cara tadi, lama-lama pun akan tercegah juga.